Ахуырадон конференци нысангонд ӕрцыд Зӕххы ӕхсӕнадӕмон бон нысан кӕнынмӕ. Конференцийы организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уӕлдай ӕхсызгон вӕййы ӕмӕ ахӕм мадзалы хайад кӕй райстой куыд горӕт Цхинвалы, афтӕ районты ахуырадон уагдӕтты ахуырдзаутӕ дӕр. Мы настолько подружились, это лишний повод пообщаться с коллегами. Это лишний повод познакомиться с новыми удивительными учениками других школ. И границы расширяются, и ты находишься не только в рамках своей второй школы, но столько юных друзей и дарований и открываешь для себя, что когда видишь их лица, которые ты видишь не каждый день, а раз в год, когда мы встречаемся на конференции, мы уже встречаемся как родные. И, конечно же, большая благодарность всем очень занятым людям, которые поддерживают нас, оказываются рядом с нами, потому что для нас это очень важно. Конференцийы куысты хайад райстой профессор Кокойты Таймураз, ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕндтӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, фарон дӕр конференцийы ахуырдзаутӕ сӕхи равдыстой тынг хорз, бацӕттӕ кодтой цымыдисон докладтӕ ӕмӕ та ацы аз дӕр. От души порадовалась за всех ребят, которые так успешно, так свободно, раскованно представили свои доклады, с таким интересом. Они проводили эти исследовательские работы. Мои хорошие, я вам хочу сказать огромное спасибо за то, что вы делаете. Вот за приобщение детей к исследовательской работе, за приобщение детей к любви к нашей родине в части ее экологической бережности, я вам говорю огромное спасибо. Меня не покидает чувство того, что мы с вами делаем одно великое дело. И это дело, оно как бы, знаете, задел на будущее. От того, какое поколение мы с вами сегодня вырастим, зависит будущее нашей Родины. Ее чистота, сохранность ее экологических ресурсов, сохранность ее природного мира, животного и растительного. Все доклады были безумно хороши. Каждый по своей возрастной категории выступил прекрасно. Причем мне понравилось то, что вот многие ученики, ну просто это готовые актеры, прям одно удовольствие. Настолько они раскрепощенные, это просто одно удовольствие их слушать. Конференцимӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд 13 доклады. Йӕ хайадисджытӕ раныхас кодтой ӕмӕ ӕрдзырдтой, куыд сӕ хъуыддаджы ӕцӕг профессионалтӕ. Алы ныхас дӕр мадзалмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн уыд ӕмбӕрстгонд. Уыдон сӕ докладты ӕрдзырдтой зокъоты хицӕн хуызтыл, цым ӕмӕ ӕндӕр зайӕгойты скондыл. Уыдон цы пайда хӕссынц адӕймаджы организмӕн, ӕппӕт уыдӕттыл. Это доклад на тему ежевика гребенчатого. Ежовик гребенчатый или ежевик – это гриб семейства гециевых, порядка сыроежковых, с необычным асимметричным плодовым телом. Это один из немногих грибов, которые выращивают в культуре в промышленных масштабах. Научное название этого гриба – герициум, имеет древнегреческие корни и переводится как «еж», что вполне-таки соответствует его русскому названию. Ежовик получил свое имя главным образом благодаря своей необычной форме и уникальному шиповидному гименофору, который действительно похож на иголочки. Куыстытӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны хсӕн зын равзарӕн уыд хуыздӕртӕ, уымӕн ӕмӕ алкӕцы доклад дӕр йӕхирдыгонау уыд цымыдисон. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Финалы лауреат ссис Знауыры районы Бехъмары астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Джиголаты Эльбрус. Грамотӕйӕ ма хорзӕхджын ӕрцыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Наниты Артур дӕр. Ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕй та хорзӕхджын ӕрцыдысты Коцты Заринӕ, Цхуырбаты Нина, Бететы Алана ӕмӕ Бӕззаты Фатимӕ. Дыккаг бынӕттӕ та лӕвӕрд ӕрцыдысты Анита Якубова, Плиты Кристина, Бететы Амандӕ ӕмӕ Козаты Анастасияйӕн. Фыццаг бынат та адих кодтой Гаглойты Тимур, Гаститы Нина ӕмӕ Кокойты Леона. Уӕлдай тынгдӕр жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ фӕцыд Гаглойты Тимуры куыст. Профессор Кокойты Таймураз уымӕн балӕвар кодта йӕ чиныг дӕр. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты сывӕллӕттӕн проект бацӕттӕ кӕнынӕн чи ӕххуыс кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Отаты Алена, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.